I le suafa manumalo o Iesu Keriso, le ao o le autaumafai, faatalofa atu ai le kamupani a le aufaipese i lau susuga i le Taitai, Aoao Fesoasoani ia Tuilaepa Malofou Matautia. Nofo kamupani ma o latou taitai, o uo foi ma e masani ua tatou mafai ona tatou fai tapuaiga faatasi i le lotu autaumafai i lenei Aso Sa, ae tainane foi e o lo o maimoa mai i luga o auala tafailagi. Manatu autu. Aua le taumamao ma le Atua. Aua le taumamao ma le Atua. Don't be far from God. Don't be far from God. Manatu tusi faitau, Salamo mataupu e 38, fuaiupu 1 seia oo i le 22. O le matua, ua maua mai lea i le Salamo mataupu e 38, a o le fuaiupu e 21 e faapea: Le Alii e, aua ne i e tuuina mai au. Lou Atua e, aua e te vavamamao ma au. Le Alii e, aua ne i e tuuina mai au. Lou Atua e, aua e te vavamamao ma au. E pei ona i ai le manatu autu, aua le taumamao ma le Atua. O le tatalo lenei a Tavita ina ua puapuagatia o ia. Ma o lea na ia tatalo ai loa i le Atua, faapea: Le Alii e, ia e alofa mai ia te au, auā ua ou vaivai lava. Le Alii e, ia e faamalōlō mai ia te au nei. E fa ni vaega ua vaevae ai lenei autū. Vaega muamua e faapea: E lē taumamao le Atua ma i tatou. Vaega e lua, saili i le Atua e manuia ai. Tolu, e feagai ma puapuaga pe a aunoa ma le Atua. Ma le manatu e fa, savavali faatasi ma le Atua. Vaega muamua, e lē taumamao le Atua ma i tatou. E lē taumamao le Atua ma i tatou. Tusi faitau ua maua mai le Salamo mataupu e 22, fuaiupu e 11, ma le Esoto e 15, a o lona fuaiupu e 2. Faamolemole, faitau mai. Vaega e lua, saili i le Atua e manuia ai. Saili i le Atua e manuia ai. Tusi faitau, Salamo mataupu e 42, a lona fuaiupu 1, 2 ma le 3. Faitau faamolemole. Ua vaai tino le fai Salamo i le taui o i latou o lo o saili i le Atua, o i latou o e ua faauuina e le Atua, e le gata i lea, ua fai le fale o le Atua ma fale e nonofo ai. Ua i ai foi ia i latou le alofa tunoa o le Atua. Vaega 3, e feagai ma puapuaga pe a aunoa ma le Atua. E feagai ma puapuaga pe a aunoa ma le Atua. Tusi faitau, Ieremia mataupu e 23, fuaiupu e 5 ma le 6, ma le Isaia mataupu e 63, a o lona fuaiupu e 9. Faitau faamolemole. foi taimi o tatou lagona ai le mafatia ona o puapuaga o le olaga, ma tatou manatu ai ua leai se faamoemoe, ae galo o lo o i ai lo tatou Atua na te laveaiina i tatou. Manatua, na auina mai e le Atua le laveai, o ai? O Iesu Keriso lea, o Ia na maliu i le satauro ona o le laveaiina o le lalolagi. Vaega mulimuli, sa vavali faatasi ma le Atua. Sa vavali faatasi ma le Atua. Tusi Faitau, Salamo e 145, fuaiupu e 7 ma le fuaiupu 10, ma le Isaia e 63, a o lona fuaiupu e 7. Faitau faamolemole. Ioe, ia tatou savavali faatasi ma le Atua, aua e pei ona fai mai le manatu autu, aua le taumamao ma le Atua. O Iesu Keriso ua liutino tagata o Ia, o le Atua ua afio mai o Ia, o lo o au ma ona tagata faatuatua. Faamanuia atu i lau susuga le Taitai Aoao Fesoasoani Tuilaepa Malo Matautia, nofo a kamupani ma o latou taitai, ia, ae ola le kamupani a le aufaipese, i le suafa o Iesu Keriso. Amene.